Chairman, Sempa tung lungdam, amah zong pulpit khawng nunghei vangvang ah a tai kha hi inah, a gen hi tam mahmah inah, mai tak ciangin man hong gen zel dih hi. Tuni inah Topa'n eite hong kepnate hangah lungdamin Lai Siangtho khat sim inah hun tomno khat ken kong za sawm a, tuni pen Pasian Kha Siangtho in eite tawh omkhawm inah nuam ka sa a, lasakna, music-te, music tum zong thupi inah, Topa pahtawi lamna, kiamnate thupi inah, praise and worship ten zong zo-in, i nasepna khempeuh tu ciang dong hong gualzawhpih Topa Pasian minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. Thuhilhkikna lian 32. I vekpi in tawmkhang ding pawt dih vua ve. Hih Lai Siangtho kizuisak lailai leng ut veng aw. Thuhilhkikna a lian 32 a neu 10. Hong zui. Amah in sehnel gam, huihpi nunna lakah amaute mu hi. Amah in kawi-in kem a, ama mitnauta bangin amaute a kem hi. I Lai Siangtho i simkak Topa'n tan ding thupha hong piaksak ta hen. Vekpi in a tu phot vo le guai, lungdam ei. Pasian eite hong kem, hong huai, hong cing inah cidam takin hong kimusak Topa Pasian in minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. Tuni inah cidam a i kimuh, i kimuh lungdam mahmah hi. Kimuh cih pen a thupi mahmah ahi a, hih laitakah biakinn sungah a nupa, hih biakinn sung lut lo zong dia tu, tute bang a kimu lo pah ahi a. Tua ciang khualzin in tutung, gospel dan zong hi ten khawk vanin kipai inah, ko zong teti khan dih le hong bel mai nipi te kong khan vua leh, ko zong nai 4 un khan le hong nai 2 sung bang hong khan thei mai nung inah hong nuam mahmah din ka ngaihsun a. Cidam in heu laitak kipai khan Topa gualzawhna tawh cidam a i kimuh kik lungdam huai ka sa. Tua ciang inah tuni bel, mithak hih laitakah, a nunggual penpen le a maigual penpen a tu a diakin tuni a khatvei hong kikhopnate Jesu min tawh ka muak hi. Sanggampa Tung Pau pen tuni bel ka hun hawm ngiat dih cia ka ngaihsut hi. Kei chairman, kei zong, ci ni ci leng kum khat ko siate na khan in khatvei a ngah, hun a ngah bek dan kai ve vua. Tua manin ah tuni in ah bangbang ta leh tuni in amah pen, amau tu laitak in ei hih America gam khawngah amah zah a ei pawl sungah a kipia zo om het lo in ah, deihtakin sum thalawh ni ci leng in ah, sushi khawng zia leng sai, sensai khawng 2000, 3000 a sia deih nging om ai ve. A iang amah bangtan hi a maw, na sem vet lo in Topa deih kipumpiak mai cih pen sensang a sa mahmah hi mai ing. Kei tu laitak bang hih laitak a a Pasian hong sawl hi bel hi thei ning na, tu dan a om dih pen haksa ka sa mahmah. Tuni in ah amah pen neng ngai lo mahmah ka hih manin ah, zansia lampi in gen in ah, nidang a ei pawl, ei khiang pan a thalsa ta ei ve. A iang tuni in cidam a ka muh takteh amah tungah ka lungdam a, tuni in zong Topa in hong zatsak lai dih cih lametna nei ing. Tua ciangin ah cidam a kimuh, i kimuh ka lungdam hi cih pen i paikhak tek cidam a kimuh dih haksa thei hi. Nupa na leng cidam a kimuh dih haksa thei hi. Tua man tuni in ah, biakinn sungah cidam a kimuh pen a sen a sang pen hi lai hi. Tua man tuni in ah hia, khualzin lai na leng nupa khawng pen cidam a kimu nawn lo me. Hi laitak Cin Pu khat veivei video cameraman maw, tupa te bang a pa tau, a nupa bua a man dih lam pai dih setli tuang in ah, a setli kibung in ah, amau kizam man, kizam dia kizam man lo. Hih cia ki en en in tu cia khat tum mang in ah khat suak ta e. Kimu nawn lo ziau hi vo. Cidam a kimuh, i kimuh lungdam huai mahmah hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tu pen thuthuk mahmah sa ing. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sim mah bangin ah, Topa'n eite hong kemin sehnel gam huih nunna gamlakah amaute mu in ci, amaute kawi in kem a, a mit nauta amaute kem in ci ngiat hi vaw. Halleluiah. Pasian a mit nauta hong kep ahih manin ah tuni-in ah cidam a kimu thei hi hang. Ka gen dih bel tuni a ka gen dih pen a man Pasian, Pasian a sit cih pen ka gen nop hi na, ahi hangin ah tu gen lo in tuni-in ah note tawh cidam a ka khualzinna uh pen teci khan dih tampi tak hong hi pan Bowling Green ah, Bowling Green pan ah Indianapolis ah ka giak uh a, Indianapolis pan ah nusiamte kiangah, nusiamte panin ah, hia, Maryland ah, Maryland ah, Baltimore ah Pa Mang Hau ten, ni nga ni-in kitung in ah, ciangah kigin ni pen inn thum inn li kivak in ah, lawmte bel DC pan kei to lua ka ciangah kei lumi thiat lele. Nitak ciang hun ka bawl uh a, a zing tak ciangin ah, College Park ah, Pa Kapte in ah ka pai uh a, Pa Kapte biakinn ah, ken, Lusei pau in paipai nainai taka gen e. Ka pai lua ta leh Lusei tong ka pai lutuk za a pai duhte pai la, a kal duhte kal la peuh ci ka, ka ci lam a nuam peuh man maw. Tu bana kigen ziah ziah lel in ah, tua sia sang ding leuleu. Aman Kawlpau hong gen, Mangpau hong gen, cianga, pau namkim a zang hi ung e tutung pen. Nuvungte, teci khan dih tampi tak om a, Sia Thangte hong cidam takin hong zui in a nuamsa ung. Ina Pasian hong hehpihna tawh cidam a i kimuh ka lungdam. Ko zong khat veivei Sia Sang tawh mawtaw hawl kikhel in a nak, a nak a gin takteh dan tuaksak ding hawl pahpah dih cin. Hong cih lian tak ciang, den tak ciang pa mah rest area kilaih ding ci pah lian kilaihsak pah iau. Tubang dan kai ve, tubang dan in ah. Ihmut le mawtaw pen kikaih vet lo. A kikaih lo pawl lakah a lauhuai mahmah hi. Tu dan khawng in ah, tuni in ah cidam in ah Pasian ko tum tekin hong zang in, teci khan, teci khan in ah nusiamte kiang bang bel sacrament khawng ka hawm lai uh amau innkuan bang om lo zel hi ve aw. Salmon in a tawpna te, thungai dih pen amah innkuan bek ahih ciangin khat a tate tai hi na, Sia Thang bang gen le bel nasia lua hi na, khat sak lam a tai, khat khang lam a tai ciangin va delh uh hi na. Tawpna takte cihna Topan thupha hong piaksak ta in cia khawl mai dan in ah, a thungai te om nawn lo te, tua dan in nuam mahmah hi. A yang Pasian thupha tampi takte ka ngah uh a, ko zong ka ci uh damin nuamsa mahmah in cidam in ah, hia, a diakin, 70, kum 72, Vung Khua Gin pen kum 72 ci ven maw. Tute khawng tawh a khualzin kai uh a, Sia Thang bel kum 70 pawl hi vakin. Tunin Topan cidam takah hong kimuhsak le hih laitakah pawlpi mite, hong kingai mahmah in na mel khawng uh ka muh teuh te tat taktakte ka lungdam ve aw, hi ciak khawng et takte. Kong theih loh khat bek om kei vua no teng. Topan thupha hong pia ta hen. Tu teng tawh kimaisat phat ning na, tuni na sanggampa Tung Pau. Kei a pen tua minute 3 hi. Ina amah pen, i nai khempeuh nai 5 takte zo leng hoih lel in cin amah bel thugen siam ina minute 10, zan bang minute 15 hi na kicingsak lo mahmah ina. Ang tun bel ken minute 20. Tetantu sak maw, minute 10, minute 20. Minute 5 tetantu ina a siam dandan ina tun Jesu min tawh a sam ina Topan thupha hong piaksak ta hen. Amah le amah zong ki message zaw hen la. Tunin, denin Sia Suan ci ven maw. Tuma Tuimang lam ma lam khawng a phamang hi e. A zi zon dan pen thuk mahmah ina gospel dan hi. Topan min tan a tangtan. Amen. Halleluiah. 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 Tuni hong kikhawm mimal khat ciat Jesu min tawh a thakin hong nuhsit masa ing. Nakpi takin a lungdam ing. Tuni na a zahtak huai ah i siampite mata kum 3 sung kei a dina kum 3 sung bang hi ka kimuh loh. Tua ciang tuni cidam takin a Topa na i omna tekah hong kemin cidam takah hong kimuhsak tak ciang nakpi takin a ka lungdam hi. Tua hun sung kikal in ah, kum 3 sung kikal in ah, it le ngaih tampi takte zong hong nusia zong tampi tak om ding a, himah taleh tuni in ah hih lai mun ah itna sanggamte tawh cidam taka hong kimuhsak Topa tungah masa lungdam thu ko masa ing. Tutung peuhmah pen ngai cih ngiat lam pen tavuan la ding ka ci ahi ve. Ngai cih limlim tawh hi ding inah, bang hiam cih tak ciang thu ngai ding. Khatna tua. Ahi zongin a pawlpi mite zong ngai ngiat ding. Tua nam nih tawh hih ding ka ci hi inah. Thu peuhmah a beisa inah ka pai tak ciang inah, hih lai munah i siate inah, a cing lo, kei naupang khat lel ka hi hang inah, hun hong pia tangtang inah, hong hihnate pen, kei lampang pan inah zong nuam ka kisak kei a, amau ko kiang hong pai leh, hong pai zawh a ciah khit ni nih khawng ciah kinungzak pan inah, siate hong pai inah lehtai pah hi ci, a zuzen, ci inah kei bang nuamsa lo inah, nakpi tak inah hih lai munah kong pai ciang inah, inn bangmah inah hih lai munah a kuamah tek, nu bang pa bangmah inah kong neih theih man inah, no zong ta bangmah inah hong bawlin, nong pi bawlnate uh ka muh tak ciang inah lungdamna pen a kigen zo lo lungdamna hong ko masa ing. Bek tham lo inah hih lai munah tuni inah siapan zong ama hun ding hi tak leh, dena kigen mah bang inah, teci pan ding zong tampi tak om ding a, khualzinna tawh kisai zong a gen nuam tampi tak om ding. Lungdam kohna ahi zong inah, Topa inah nipi kal khat sung tawntung sepna ahi zong inah a gen nuam tampi tak om ding kawmkal ah, tuni inah hih bang inah tua khempeuh khaktan inah hih bang hun nong piaknate uh zong lungdam mahmah ing ci a masa in kong gen nuam lai hi. Topa inah nuntakna sungah hih bang in Topa ading inah, Topa in ama lengga huan ah ka pan tak ciang inah, kei tawh kilawm lo zah don Topa inah thupha hong pia mawk hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni pen i thulu ding inah bang gen, bang bulphuh nuam ka hiam cih leh, Jesu singlamteh, Jesu inah bang phawk hiam cih leh, Pasian ahihna hong phawksak hi cih pen tuni in i thu bulphuh ding ka deih hi. Topa inah a telsiam ding thupha hong pia hen. Nakpi tak inah lungdam hi. Topa inah tukum sung a ding inah ci inah kal khat sung thungen in hong sawl. Topa, tua hi leh tukum sung a ding inah bang ka kalsuanpih ding hiam ci inah Topa kiang thu ka nget tak ciang inah hih tawh kisai, tua sungah pen Johan a lian 3 a neu 14 pan 16na hong pia inah, hun pen hong sawl zat kei ning inah, i sep ding zong mai-ah zong tampi tak om lai ahih man inah, Topa inah a tate tuni ama mai nuai-ah hih bang inah, cidam tak le hoih siusiu tak a mah tawh Topa inah hong kimuhsak ahih man nakpi takin Topa hoihna inah mimal khat ciat hong tuam ngiat ta hen. Johan a lian 3 a neu 14 pan 16. Mosi in gamlak khuam tungah sumngo gul a khai mah bangin mihing tapa zong hong kikhai ding a, amah a um mi khempeuh in, amah a um mi khempeuh nungta tawntung ding hi. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa a um mi khempeuh si loin a hin tawntung theihna dingin a tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna hong lak hi. Jeremiah a lian 13 a neu 23. Jeremiah Jeremiah a lian 13 a neu 23. Ethiopia mivomte in a vun uh khek thei a, kamkei in a gial khek thei ahi hiam? A khek theih uh leh siatna bawl ding a zongsang khin note in zong a hoih na bawl thei ding uh hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hih tawh kisai pen, tu tung inah bang hangah hih sung ka et tak ciang, kamkei in, Ethiopia mivomte in a vun khek thei hiam ci. A khek theih uh leh siatna bawl ding a zongsang khin note in zong a hoih na bawl thei ding uh hi ci. Ka neu lai unah, khua lamah ka om lai. Ka vengte uh hi takah U Cing Hau Siante, tuni hong kikhawm thei, kei inah hong kikhawm thei leh. Amau kawltu huan khat nei ve, ka inn nung lian uh ah kawltu huan khat nei inah, tua pen amau kawltu lak hun tak ciang ko pen kawltu ka cil lo huang pen kham cih taka kham. Nget zong a kul hi vet lo. Pai, lawmte inah kawltu gawi hun tak ciang kawltu, pawlkhatte bang kawltu gawi. Amau kiang a pai tak ciangah, amau khuapihte hi inah, va pai inah, ka pa neu inah kawltu va la hen ci inah, a meltheihte khat sawl. Tua tak ciangah liangpi khat pua inah, bang dia kawltu hong ciahpih cih leh, amau hong hawm hi ci leuleu ahih ciangah inah a gen dan. Amau kiangah va ngen, a pai tak ciangah, ka pa neu in kawltu tawm khat va ngen in ci, ci. A ciah, inn a tun tak ciang, bang hang tua zah zong ciahpih a cih leh, amau hong piak hi ci zel ahih ciangah tua dan tawh tawlkhat khem. Tua tak ciang ko leuleu pen bang hiam cih leh kawltu kila in ah tua khit tak ciangah khatvei kituh kik ai ve. Kituh ai ciangah ko lawmte pawl tawh kizawn lian, kizawn in ah lawmten U Cing Hau Siante pawl hi in ah kawltu hong tuh to pah. Khuk khat ah pen kawltu pen thum ta li ta cih dan ah kituh ai ve. Kawltu tuh dan. Pang khiangkhiang hi lian. Nahtang pung pan ah en en lawmte sun an ne ciah lian tak ciah la pai a tuh masaksak khuat to pah. Dah pah lo thua cih dan lian ai ve. Khuat tohsak. Khuat tohsak hi in ah. A sawtna ciah ko zong va zong sang ve nun a ni khat, khatvei nihvei ciang hi leh phamawh lo. Amau mual khum lian ei cih tak ciang va ngak lah ka len tua ka va khuat pah uh leh a bang mangngilh hi dih diam hong kileh kik mawk ai ve. Hei, hong ci mawk. Ui! Bang a lui a guamza kilawn suk tai. Hei, bang dia kawltu khuat ci. Cih dan khawng hi in ah. Ka cihnopna bang hiam cih leh tua zah a siatna tawh mihingte pen hih pen koi pan a hong pai hiam cih ka et tak ciang ei pat hi lo a i pupi Adam pan a hong pai mawhna na na hi mawk ai ve. Tua khaici na na hi in ah tua dan tawh kikhangto cih ka ngaihsut tak ciang ah tuni ah bang gen nuam ka hiam cih leh siatna i cih pen ei hanciamna tawh ei le i hoihnopna tawh kihoih thei hi lo hi cih pen a masa in khatna gen nuam ing. Tua hi leh bang hanga tua dena i sim Lai Siangtho i et tak ciang sing tungah kikhai, gamlak khuam tungah kikhai. Mosi in ah gamlak khuam tungah sumngo gul a khai mah bang mihing tapa hong kikhai ding a, amah a um mi khempeuh in nuntakna ngah ding hi cih. Tua khatna. Bang hanga tua hong hi hiam cih leh Piancil a lian 2 a neu 15 pan 16, 17na sung i et tak ciang pasal khat hehpihna tawh khat nong paito thei uh dia, a kipia zo khat ci ni, Adam ding khat ci ni, tu tungah pen etsakna maw. Hehpihna tawh khangno khat hong paito thei dia. Adam ding etsakna dan in ah, tawm khat maw. Hun pen hong sawt kei in cin ah. Pasian in ah Adam kiangah, Adam kiangah bang gen hiam cih leh, Adam aw, hih huan sungah singgah khempeuh na ne thei ding a, ahi zong a pha le sia theihna singgah na ne thei kei ding hi cih pen Adam kiangah kipia hi ve. I telsiam hia? A piakna pen thukham pen thukham cih ding maw, khat pen a piakna pen Adam kiangah ci. Na nek, na singgah pen na nek le tua a pha le sia theihna singkung na nek, singgah na nek le na si ding hi cih pen Pasian i kamciam ahi ve. Ahi hang tua laitak Eva kibawl nai lo. Adam kiang bek a a ci. Tuna Eva ding khat hong, hehpihna tawh khat hong kipiakhia dih vo. Topa zahtakna tawh zumhuai lo maw. A thu a tawm vei khat la khat pak ding. Tua hi na. Tua laitaka lungdam ei. Khutbetna tawh muak dih ni ei. Hih tunga a kipia thukham pen Pasian in a piak in ah Eva kibawl nai lo, tuna Eva hong tung ta hi ve. Maw, ama kiangah bang ci hiam cih leh, ama kiangah gen hi napi in ah, a pasal in a zi it lua mahmah ahih man a zi kiangah na na gen ahi ve. Ama kiangah a gen tak ciang bang hiam cih leh, gulpi hong pai ci Topa ni ei. A lian 3na, Piancil a lian 3na sung a neu 2 pan 2na na na en suk le uh cin. Tua kiangah gulpi hong pai in ah numei nu kiangah bang hong gen hiam cih leh, tua hi leh na Topa in ah bang hong ci hiam a cih tak ciang, na Pasian in bang hong ci hiam cih a gen tak ciang in ah, aw, amah in ah hih huan laizanga singgah khempeuh na ne thei ding uh a, ahi zong a pha le sia theihna singgah na ne thei kei ding uh, huan laizanga singgah na ne thei kei ding uh hi ci. Lungdam ei. A na tu kik uh a cih pen tua, Pasian in a piak pen tua hi. Ahi zongin ah tua singgah, aw, hih pen na nek uh tak ciangin na mitte uh hong kihong ding a, Pasian tawh na kizakim ding uh Pasian in hong deih loh manin na ne le uh cin na pil ding hi uh teh, hong ci. Tua khit tak ciang tua singgah hong lo in, numeinu in hong lo a hong ne ahi ve. Hong pai in ah hong lo in hong nek tak ciang bang hong piang hiam? Nak pil lua mahmah mai manin amau le amau hong kitheih tak ciang ah hong bu hi maw. Khatna tua. A nihna bang hanga Mary sungah Jesu hong suak hiam cih tak ciang hong mawk suai lua hi ve. Mawhna kipatkhiatna pen numeinu pan ahih manin Jesu pen numeinu tungtawn ah hong suak ahi hi. Ka gen nopna pen tua hi ve. Jesu pen hong mawk, numei zangah hong suahna pen hong mawk suah hi lo a, numeinu Inah singgah ne masa ahih manin numeinu mah tungtawnah Jesu hong suakna ahi hi. Tua mah inah Mosi tungah Pasian vangliatna tampi tak pia hi ve. Vangliatna pen bangzah cianga pia hiam cihleh San Tuipite tungah a khut a zat a vik ciangin San Tuipite kik leikeu a suak velvel ahi ve. Suangpite a sat ciangin tui phul hi. Zan nitakin zong ka gen khin a, Aaronte mai-ah a din takciang Pasian bangin nang kong bawl ding hi. Pasian zah dongin Pasian ama vangliatna hawm napi in, ahi zongin ama Israel mi khempeuh suahtak nading pen, gupkhiatna ngah nading pen thukham nam sawm na bawlsak a, thukham kuamah in zui zo lo ahih manin, vangliatna Mosi tungah vangliatna full in Pasian a piak hang, tua tawh mite in suahtakna ngah zo lo hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Vangliatna pen nak full lo mahmah inah leitungah hih ci zaw deuh leh ciam nawn loh zah dongin vangliatna pia. Ahi zongin ama sai thu pen thukham nam sawm a bawl tua pen khat zong mihingte in kizui zo lo hi. Tua inah Piancil a lian 6 a neu 6na sung i et takteh bang gen hiam cihleh, mihing a bawl pen Pasian dah mahmah hi ci ahi ve. Mihing a bawl pen Pasian na sa mahmah. Tua ahih manin a mawhna Pasian in pen a mite a mudah hi lo in, a mite na kiluan mawhna a deih lo bek ahi ve. Tua zah ciangin a vangliatna tampi tak pia hi mah taleh, tua pan suahtak nading om thei tuan lo inah, ama kurai hong pai loh phamawh. Ama sai thu ahih manin Pasian ama sai thu pen amah a sutkhia dia hong pai loh phamawh mawk hi. Sai thu pen amah kurai, amah gen ahih man tua pen koi lai muna sai thu hiam cihleh Adam kiangah sai thu ahi ve. Adam pen a kamciam a piak hang, a muhna a tukpah valna. Tua zawh nai tua zah tak ciangin Adam si pah hi kici lo ahi ve. Ahi zong Pasian muhna panin amah pen a si hi ta ahi ve. Tua pen kizop kik nadingin amah in a zop kik kei leh mihingte in zom kik thei lo hi. Mihingte in zom kik thei lo ahih man tua zom kik dingin vangliatna tampi tak pia, thukham nam sawm tawh zop kik ding a bawl hang kizom kik thei lo hi. Kiphel pahpah hi. Khat zong gial khat ciang zong kilut zo lo ahih man tua panin amah nuntakna hong pai ahi. Tua ahih man haksa sa pipi man vantung nopna nusia a, Melchizedek pian a, kamsang Isaiah in na na gen ahi ve. Isaiah in na genna sungah zong na na gen a, na lungdam mahmah hi. Amaute pawl in hun lap lo ahi ve. A lungdam mahmah tenah tanglai mi siangthote in na lap lo a. Ahi hang thuciam thak sungah a hampha taktak pen tuni-in sanggam u le naute nang le kei i hi hi. Nang a ding na up leh Pasian vangliatna na mu ding a. Gamlak khuam tunga kikhaipa pen kua hiam? Tampi takin kitel lo mawk ahi ve pen. Tua ahih manin amah pen amah kudai hong pai a. Johan a lian 3na sungah pen kua laigelh hiam i cih tak ciang, a laigelh pen Johan hi a, a thugen pen Jesu le Nicodemus kihona ahi. Tua mun lian pen kua gen hiam cih i et tak ciang Jesu kammal ahi ve. Jesu in Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it hi. A telhak mahmah khat le dai mahmah napi in thuk cih taka thuk ahi ve hih kammal pen. Tua ahih man ken zong lamdang ka sa hi. Topa, tu kum sunga ka kalsuanpih ding na kammal hong pia in ka cih tak ciang hih kammal hong pia mawk ahi ve. Thuk mahmah, bang hanga Jesu in a, Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it hiam cih pen bang hanga hih kammal zang hiam cih ka et tak ciangin a, khatna ah Jesu in na a sep tak ciang a mihing hihna le a Pasian hihna tawh semkhawm den hi cih pen, nam nih tawh na seh genkhawm den hi cih pen i tel ding thupi ahi ve. Amah pen Pasian hi napi in a bang hanga Pasian in a tapa khat bek a piak dong leitung mite hong it cih kammal zang ahi ta. Khatna ah mihing bangah a kingaihsut tak ciang a gen ahi. I tel theih dinga hong gen tak ciang tua. Tua ahih manin a Pasian a dang. Tua ahih leh vantungah ken pawlkhatte kiang ka gen nop pen bang gen nuam ka hiam cih leh, tua ahih leh a nu min zong om ding hi a ci ka hi ve. Jesu in pa nei ahih leh, vantungah tapa lian taktak ahih leh a nu min kua hiam a ci ka hi ve. Ama kudai a hong pai Johan a lian 1 a neu 18na sungah Pasian pen kuaman mu ngei lo hi ci. Tapa khat bek hihna tawh Pasian hong kilang hi ci ahi ve. Tapa khat bek hihna tawh Pasian ahihna hong kilang hi ci mawk ahi. Tua ahih manin ah, hih lai munah kong it sanggam u le naute in ah i tel mahmah ding a, Jesu pen bang hanga singkhuam hong zang ahi tam? Bang hanga singlamteh thum hong zang hiam cih khatna en kik lai ding hi hang. Singlamteh a zatna pen khatna ah mawhna kipanna pen singkung ahih manin, singgah pan ahih manin ah tua hong kipan a, sing hong zat loh phamawh hi. Suang zang thei lo hi. Sik zong zang thei lo hi. Kongkalet kilawng cihte zong zang thei lo hi. Mawhna pen singkung pana kipan ahih manin ah hong sih ding tak ciang singkung mah hong zang kik hi. Bang hanga ama a tak ciang hual a laizangah singlamteh thum kikoih a, bang hanga ama pen a laizangah hong singlamteh kikoih sese hiam cih i et tak ciang, hual laizang etsakna ahi hi. A laizangah ama pen, Topa Jesu a pen hual laizangah singgah ahih manin ah tua khempeuh a phiat dia hong hih tak ciang ah hual laizang, singlamteh pen hong kiphuh tak ciang a laizang mah hong zang kik mawk ahi ve. Tua khit tak ciang bang hong hi lai hiam cih leh, tua hong zang, singlamteh a laizangah hong zang. Tua khit tak ciangin ah ama i nasepna, ama i nasepna pen tua zangin ah Pasian ama vangliatna hong hi a. Ahi zongin a mite in kitel zo nai lo lai hi, tua zah ciang itna hong lak hi napi in ah, amah in tua singlamteh a laizanga hong kikoih a, tua panin ama mite a dingin ah a nuntakna hong pia. Tua a panglah khat a vei lamah, khat a tak lamah om a, ahi zongin ah khat in sang zo hi, khat in sang zo lo lai hi. Hih lungdamna thu pen tua lai munah kitel sitset ahi ve. Mi khempeuh in sang zo lo ding hi cih pen Luka a lian 23, a neu 39 panin ah 45 ciangah na na en le uh ci. Tua sungah kitel ahi ve. Singlamteh pen a laizangah Topa Jesu kikhai a, a pang le a pangah a mimawh khat tua kikhai a, khat pa nang Khrist na hih leh nang le nang kihon inla, tua ciang kei hong hon in ci. A khat pa in ah, Pasian nangawn nang zah lo na hiam? Ei gelbel i hih leh i mawhna tawh kituak a si ding i hi hi. Pasian nangawn nang zahtak lo na hiam? Amah mawhna khat zong a nei lo ahi hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin a sing tungah kikhai den a, Johan a lian 3 a neu 14na ah lut kik lehang, sing tungah hong kikhai Jesu pen Pasian ahihna mite in sang zo lo ding hi cih pen hih lai munah zong nam nih ah na pai lai mawk ahi ve. A si ding den mah ciangah si, a pang le panga tegel zong a si veve dingte in zong sang zo lo, khat pan sang zo in, khat pan sang zo lo lai hi. A na gen ding pen nang tavuan hi a, a san zawh ding le san zawh loh ding pen amau tavuan ahi hi. Topan tua hong gensak mawk ahi ve. Lamdang ka sa hi. Singlamteh thum a zatna i khiatna pen hual laizang etsakna hi a, Jesu a pen a laizanga bang hanga kikoih hiam cih leh singkung etsak, hual laizanga a po singkung etsakna ahi. Bang hanga khat ten a sang thei a, khat ten sang thei lo hiam cih leh, hih gupna a lian mahmah, hih gupkhiatna thu pen a sang thei om dinga a langpan om lai ding, a sih donga pawlkhatte langpan ding hi ci lai ve. Tua etsakna ahi hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia hen. Lamdang ka sa hi. Tuni takin ah nang hi thuman thutak thei na hih man, mite kikhel ding le kikhel loh ding pen en tavuan la thei lo hi hang. Ahi zong na gen ding pen nang Topan tavuan hong pia mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu kikhaina singlamteh in ah Jesu in ah kua hong ensak hiam cih leh, i thulu a lut kik leng Pasian ahihna hong kilangsak mawk ahi ve. Amah in na a sep tak ciangin ah nam khat bek tawh sem lo in ah nam nih ta zang a sem ahi ve. A mihing hihna tawh a gilkial a thei a dangtak theihna in a mihing hihna hi a, ahi zong amah vangliatna in ah a cin a damsak theihna in ah misite a thawhsak theihna in ah Pasian ahihna hong kilangsak ahi ve. Singlamteh tungah a kilawmsakna Jesu hong si hi lo hi. A kilawmsakna mimawhte a dinga Ethiopia mivomte in a vun khek thei lo, kam kei in zong a gial a khek thei lo mah bang, mihingte in i siatna khempeuh pen a hoih a kibawl thei lo. Nuntakna lampi khempeuh a kitat khinsa nuntakna panin Pasian in tua nuntakna panin a tate hong kan, hong lakhia ahi hi. Tua hong lakkhiat nadingin amah in tua bangin na hong zang a, tua pen pawlkhat in nial lai ding a, a tawp donga nial lai zong om ding a, ahi zong a teel mite in hih thuman thutak a thei ding ahi hi. Nakpi takin a lungdam. Kei hun hih zah ciang hisak dih hiang. Hih sungah a lian mahmah Jesu hong itna pen, Jesu pen Pasian taktak ahihna pen mun tampi zongah na kigen a, ahi zongin tampi takten sang thei loh ding pen Lai Siangtho in a gensa hi a, gen inla a san theih le a san theih loh pen nang tavual lak inla a gen ding tavual la in. Tutung pen ka khualzinnate Topa in ah bang hong theisak hiam cih leh hun sawtpi gen lo ding. Teci panna dan minute 10, 15 ta vive tawh hong vatsak hi. Lamdang sa. Tutung paidan pen Pasian kum khat le kum khat kibangsak luai ve. Khat veivei ciang minute 45, khat vei ciang nai lang cih dan. Tuna hong tomsak tektekin cilsak mahmah ding cih dan ahi ve. A tomno leklek a gen cih dan Topa in ah tuni a dingin ah a tate i nuntakna sungah hih thuman thutak pen na upna pen a man ahihna pen lungkaka nawn kei la. Hih Lai Siangtho na sim tak ciang a thakin thathak na la in. Dena Johan sungah bang a gen tak ciang a laigelh a kua hiam cih kikal lo. A thugen pen kua kammal hiam cih kikal lo. Kisim in ah tua a pa khat koih, a tapa khat koih cih pen hi thei lo. Hih pen Jesu gen ahih man bang hang a hih bang kammal zang ahi tam? Thuthuk mahmah. Tua pen ama a teel mite in thei ding ci se ahi ve. Tua teelna sungah a om kim ciat in Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Lungdam, chairman te tungah ap hi ning.